Yati Kadi, lahir di Jakarta 3 April 1952. Yati Kadi adalah sepupu dari salah satu pencipta lagu Indonesia, Arianto. Waktu terang bulan, ku pergi berlayar, pergi menuju Pulau Seribu. Kau selalu di hati. Erni Johan lahir di Jakarta 6 April 1951. Lama sudah aku mencari. Pada usia 11 tahun, dia sudah bernyanyi untuk radio Talent Time di Singapura. Putih Sandora lahir di Brebes, Jawa Tengah, 20 Januari 1954. Bersama suaminya Muksin Alatas, yaitu merupakan duet abadi suami istri yang melegenda. Tiba-tiba mogok di jalan, pulangnya jalan kaki berdua. Si jago mogok. Kau kasih, kau kirimkan padaku dari Ia Iskandar lahir di Jakarta 12 Februari 1947 yang berdarah Sunda. Ia Iskandar juga dikenal sebagai Connie Francis Indonesia. Kiki Subarjo adalah penyanyi yang terkenal di era tahun 60-an. Suaminya adalah seorang penyanyi juga, yaitu Oni Suryono, yang juga merupakan teman duetnya. Nama Leli Dimyati terkenal di industri musik Indonesia pada era tahun 60-an. Ari Kusmiran lahir di kota Sidoarjo, Jawa Timur pada 20 April 1958. Pada tahun 1970, ia berhasil menjuarai pop singer se-Jawa Timur selama 3 tahun berturut-turut. Dengarkan
Anna Matovani lahir di Bandung, Jawa Barat pada tahun 1954. Lukisan hati. Anna juga pernah main film bersama Bing Slamet berjudul Ambisi pada tahun 1973. Lili Suryani lahir 22 Agustus 1948. Pada tahun 1963, ketika menginjak usianya yang ke-15 tahun, ia sudah mulai tampil di TVRI, Stasiun Pusat Jakarta. Jakarta, kotaku indah dan megah, disitulah aku dilahirkan, rumahku di salah satu gang. Grace Simon lahir di Semarang, Jawa Tengah, 5 April 1953. Di samping menyanyi, ia sempat bermain film sebagai peran utama dalam film Lagu Untukmu bersama Bruri Pesolima dan Cincin Berdarah bersama Muni Cadar. Tanti Yosepha adalah seorang pemain film dan seorang penyanyi juga. Titik Puspa lahir di Tabalong, Kalimantan Selatan, 1 November 1937. Titik Puspa selain seorang penyanyi juga pencipta lagu yang lagu-lagunya banyak dinyanyikan oleh penyanyi-penyanyi lain. Aida Mustafa lahir 23 September 1951, populer di era 60-an sampai 70-an. Rafika Duri lahir di Bangka 20 Januari 1960. Kedua bisikanmu. Terkenal di era tahun 1970-an lewat lagu Tertusuk Duri dan Hanya Untukmu ciptaan Haryanto. Andy Meriem lahir di Makassar, Sulawesi Selatan, 31 Agustus 1957. Adalah seorang penyanyi Indonesia yang dijuluki Mutiara dari Selatan. Diana Nasution lahir di Medan 6 April 1958. Hetty Koes Endang lahir di Jakarta 6 Agustus 1957. Adalah seorang penyanyi senior
keturunan Sunda dan Minang. Hetikus Endang adalah seorang macan festival yang sudah meraih penghargaan baik di tingkat nasional maupun internasional. Emilia Contessa lahir di Banyuwangi, Jawa Timur, 27 September 1957. Nin Lesmana lahir tanggal 16 April 1929. Hati Bersaudara adalah duet bersaudara yang terdiri dari Nina dan Selvi. Paradiso taman hipura di pantai laut biru. Paradiso taman hipura. Anita Rosia lahir di Surabaya, Jawa Timur, 1 Agustus 1956. Heni Purwodenggoro lahir di Jakarta, 10 November 1947. Rian Hutahuruk lahir 11 Oktober 1957 adalah penyanyi Indonesia bersuara sopran, sangat populer dengan album garapan Eros Jarot Badai Pasti Berlalu pada tahun 1977. Demikianlah penyanyi-penyanyi tenar di tahun 60-an dan 70-an yang kami tampilkan. Mohon maaf bila mana ada penyanyi di era 60-an dan 70-an tersebut yang tidak masuk di list. Terima kasih. Wassalamualaikum.